Tu khan ei hotupan, ei conductor-in ka ko hma na ta, a lo phur ta lo a. Ei commenting officer kha a lo hril mawl mawl a, nakie deua ka ko nge nge dinga ka sina chu a lo ko tho tho a. A tar man taka sawna chu nghak ding pang chu la hriet ṭai ning a tih. Ka ko ding kha a mi ṭi deu a. Thiem deu na mi nawi ding a na. Thu tam tak ei ngaithlak a, thu tam tak hlan ei hla ta a, ama khawm. Vawizan chu mi maksan pek ding a nih, a hla thu. Ama khawm thiem taka mi nawi dingin ei hang ko ding ni sien la. Ama zo char hin, SAY biel tieng kha, in thaw ding dam an la nei ni chun hun kha ei la pek met ding ni sien la. A thu inziek hi hang tiem lang hrim hrim ei tih. The Salvation Army SAY Ngaiban Ramthar CO Biel, Captain Lalruotmawi Fanai, kan CO dit tak, hotuhai remruotna ei transfer ding thu kan hriet hin keini biel sunga SAY member hai hin hrietthiem harsa kan tin pawm dan kan thiem thei lo nawh. Sienkhawm phal lo tea inthla ei ṭul ta si. Hmun tin ram tina rawngbawlin um la khawm lungrila min nghil naw la. Keini khawm ṭawngṭaina le hung ṭha zing hlak kan ti che. I fena ding tlung lam sei sienkhawm hnetu huoi Lalpan ṭhuoi ti che a. Malsawmna tam tak dawngin i hmakhua eng pei raw se. Lalbuotsai Hmar, Biel Leader, Secretary Jehovah L Changsan, i hi lawm takin hang hlan ei tih. Hi lai khawmin tlawmte thil ka la pai a khawm hin a ka ta. A chang a khawm khawm a khawm khawm ka lawm e. Tuta kan hung inhlan ding, kan hung inhliettir ding hi Thangsuo Puon a nih. Thangsuo Puon hi umzie nei deu a, matlab a nei a nih, vai ṭawng takin, meaningful a nei a nih. A hi Thangsuotuhai chun, tienlai chun, Hmar chun, Hmar ei ni ngai thei khawm a, ama i Ruotmawi ta ding bikin hang hril ei tih. Thangsuotuhai, thang a suo a, kim, a thaw zo hnungin, Thangsuo entirnan an inhlan hlak a nih. Chuleiin keini khawm kan thei tawk kan hung inhlan a nih. Ṭhalaihai, famtuhai po po kha lai ngei rei ti ve. Aw, ka lawm e. Khati chen kha ka hun ka hmang thei e. Dal reng la. Keini hun an kal deu tawh a, hei dar 10 le chanve pel deu ti ti mai a. Kan hun hman zawng zawng kha kham awm lo hle mai a. Dik takin kha keima zai kha ka ngaithla nawn leh chak khawp mai a. Ka ti ang khanin, ka zai thei ang ding a ka lo ngaihtuah miah lo a, ka thiam nge thiam lo chu ka hre lo, ka sa chhuak thei hrim hrim kha a vanneihthlak ka ti a. Kha kan inkhawmah khan thu kha kan sawi rei khawp mai a, darkar 1 dawn lai kha ka sawi a. Mahse, sawi mai kha ka la nei teuh tho a. A chhak lam, kohhran tan ni lo, keimahni Ngaihban Ramthar CO bial tan bika thil kan sawi duh chu. Tun thla ni 23 ah khan DC leh bial, Division Songster te helai hmuna Ngaihban Ramthar bial an lo kal dawn a.